Nah, para sisian-sisian né ajak makejang. Né jani balang-balang bébék né kopin né ajak makejang. Rongo-rongo saudara sira ibu. Balang jani padingehan, ada ngenéné babaos buka jani. Apa? Rasa jengah héran sira mémé. Ketekan rapining sira patih ané gedé. Berarti ané jani madeg mémé marasa sakit ati, ban tingkahné ipun I Prabu Kediri Raja. Oké. Sira ipun tu bebraya minta tulung arep ka sira. Sisian, sisian uprasama. Né jani nyak mémé jani ngidih kanti tekéning Nyai Bagong makejang. Pang sing pocol Nyai ané madan liak, pang sing pocol Nyai ané madan éngklén di kajang tiwul. Pang sing pocol Nyai dadi sisian Ida Hyang Betari, apa Nyai buka bebang? Mangkin sida dan sida kita. Jani kénkén, adi makejang nangil, yén nyidang masaut, yén sing nyidang masaut. Inggih, Hyang Ibu. Sisya prasama sairing. Nah, pakai itu benar dadi sisya. Rasa gargita sira ibu. Ledang, ledang kayun Ida Hyang Betari to, ajak makejang. Makin lah enak itu. Lepasaken kesikian, Cil. Jadi semua edenan ada di apa yang bisa. Oh, nih, nih. Kejar bayang ke anu, nih. Oh, iya. Rajané, makané juga. Mati kurang tiangé warak pokokné. Mangkin lah enak otot-otot wisésa sira. Iya, wal ngateni dirah. Ya, praya cukup mari kanan diri raja. Ini sila kering satu jagat. Sasada.